Susurros del bosque. Hola, me llamo Luminid. Soy un espíritu del bosque. Antes, este lugar estaba lleno de árboles verdes, de ríos limpios y animales por todas partes. Pero ahora, muchos bosques están desapareciendo. Cada año se cortan millones de árboles en todo el mundo. Y sin árboles, no hay aire limpio, ni agua, ni vida para muchas especies. No vengo a culparte, solo quiero que lo sepas. Recuerda, el cambio está en nosotros.